Мына Чеховтағы Қызыл домда неше үштік квартира сатылатын болса, хаммесінің ең арзаны қазіргісі болады. Бұл жерде квартиралар бағасы метр квадраты 7,5, 8, 9 сондай шамалардан келеді. Өзіне жараса, бұл абыройлы бір негедір басқаша дом, хамде бұл жерде квартира бағаларының метр квадраты жүде-жүде қымбат болатын жерде. Біз сізге квадраты 7 миллионға да жетпей тұрған супер үйдің видео шоуын қылып береміз. Екі ханалы үй 90 метр квадрат хамезатлар қалады. Көз қаттылар ілтимас видеоны өткізіп жібереміз. Бұйырсын хамеге несіп етсін дейміз. Жақсы ремонт. Мынандай қымбат бағалы глем хамесі сізді күтпекте. Басылаймыз. Артельдан мұзлатқыш, газ плита, шивакидан сондай үлкен еле пакеті де алым үлгерілмеген екен. Асхана мебелі қалады шивакидан. Кондиционер қалады, уголок, хәмес қалады құлас, айтылды ғой болды. Ремонтлары жақсы, жақсы жағдайда тұрыпты. Бұл кіреберіс мебелі де қалады. Мынандай әжайып затлар. Бұл тарапта мейманхана болады. Кең болады, ішінде еле пакет алынбаған екінші шиваки телевизоры болады. Тикурила ремонтлары жақсы. Хайырдан сондай үлкен кондиционер болады. Төбесінде жақсы ремонт болады. Лайклар жауыны басланып кетті, көріп тұрғаныңыздай. Сізді жауыннан қап қойман. Лайкларды жібереміз. Сондай жақсы рең. Маклер Нукустың офисінің ішінің реңінде екен. Базардың қасында офисіміз бар өздеріміздің. Сондай міне. Сондай жақсы безетулер. Қымбат ең жақсы сапалы қапылар. Ана күн келісіп алып едік қажетхана менен. Моншасы тазалық буыны таптаза болса. Не қыл дедік? Мен айтпай-ақ. Лайклар жібереміз деп едік. Мінекей LG-дан автомат кір машин. Сондай бір мебель, қол жуу орны зор. Бұндай бағаға бұл Қызыл домда басқа квартира жоқ. Бұндан қымбаты бар болса бар, бұндан сәл қымбатлау бар болса бар, бірақ бұндан арзаны жоқ. Достарымызға жібереміз, лайк басамыз, қолдап қуатлаймыз. 90 кодымен 704-40-00 600 миллион сом. Бола тұғын жері 600 миллион сом. Ұлыма саудаласылмайды. Ізінде бір тиында кредиті жоқ. Басы ашық, бойдақ жай. Келесіз. Пұлды төлейсіз, нотариус қыласыз. Жасай бересілер. Хамеге сондай үйлер жұғысылы болсын дейміз. Бізді бақылап баруда давам етін. Сізді қуантыру, біз үшін бақыт кейінгі видео постларда көріскенше, сау саламат болыңыздар.